Mela e mentši ya naga e phethesela ka dikoloi tše di lebilego dikarolong tša go fapafapana tša naga pele ga mafelelo a beke a matelele. Go kwa tša bjale re kgokagana le mmegaditaba wa rena Mahlaku Komane Phumlani Toll Plaza ka ntlenyana ga Pretoria. Mahlaku, tia dille. Awa ka nnete ntebo re gona mo Phumlani Plaza o tla re o re wa lebelela re ketšwe ka re ga senepe le bone gore dikoloi a shidi ka bontši di lebile N1 North yo e lebileng kwa Limpopo kwa Polokwane ntho re e tsebang e re ikweleng go ma-traffic relay ra re botšiša gore ka iri ya 2 o'clock mosegareng gokgwe dikoloi tše ne di feta mokgwe ne di le about 1900 gona jwalo ka 6 o'clock bošego ebile bo ma 2500 ya dikoloi tše di fetang mokgwe awara le awara o re wa lebelela ka nnete line ekgwe e lekana le bo ma 2-3 kilometers before o ka fihla mokgwe o ka fihla ka gare ga toll gate ekgwe ya mathomo ra tseba re ke toll gate ya mathomo o lebile kwa siteng la Bopolokwane go ya Bopokgomo and so forth. Re tseba gore batho ka nnete ba re ba botšiša gore ba ya kae bontši ba bona ba re ba ya manyalong ba ya meketeng ba ya modirong ba bangwe ba reng ba ya mahung mo ba ile bolokang ntse re tseba gore also the traffic officials tša borena di eleditše batho gore ba ska dira drinking and driving batho ba continue ba sepelang ka di-public transport go apara dimaske tša bona le gore ba lebelele speed sa bona se ba se sepelang ka gare ga dikoloi tša bona gore ba ska kganyela ka kudu gore ba kgona gore ba fihle ba sa phela mo ba yang ntse le gore ba avoide di-accident re gona mo kgwe re sa tlo ba gona batho le ba sepelang le bona ba nape ba tsebe gore ka nnete 2-3 kilometers before tsena toll gating ye kwa mathomo le kwa Carousel ne rile le gona dikoloi tša ntse di feta go bo ma 2000 per hour tše di fetang mo Kgwentebo. Mahlaku re leboga tshedimošo ya lena ka baka la nako re tla boela go ditaba tša letšatši.